Let me know Bu teni dúvida? Let me know Let me know Su teni dúvida. É poesia. Nha pai escreve aquilo que É tranca. Nunca escreve tranca, não. É que assim, mas vou querer se oi. Bu ta paral. Ta da ku tudo dos. E ta bai tudo dos. Ah. Kel aí Ó, kuzas para pa el. kes rapaz ki ten problema mental pa Ó, ku da su, ku un ta da su un. Yeah. Bom, e ok. Ora viva pessoal, nu sta li hoje ku programado na casa, nu sta ta bati um recorde, acho que é recorde. Kantu hora sta carta? 1 hora e 14 di madrugada nu ata grava es vídeo. Uma hora e, é uma madrugada? É que madrugada? Ah, deve ser. Nunca sei. Não, então- Meia-noite é que não tem. Sim, sim. Não, tô falando- Uma hora Entrevista cedo. de sexta de sábado. Um dia de entrevista. Então, nu sta li ku maltas di programados, rapazes ki ten feito algum sucesso na mundo di música e é bastante notável. É um prazer sta li ku nhos rapaz. Dja manda nhos obi nhos música, sobretudo kel ki ta fla Nu ta mori moku. Pá, nu ta mori moku então. Sim, mas tem, mano. Cada homem com sua hora. Ok. Então nu ten uh, privilégio também de nhos canta algumas músicas a, a capela. Na nha lado assim sta Kevin, rosto ku rosto nu tene Picasso, na si lado sta Métrica, assim? Metra. Metra. Metra pa modi? É? Metra. Explicando ali, bra. Ele é uma história antiga, mano. Antes de, de música, anda querer manter bajava. Yeah. O grupo chamava Irmãos Metralha. Aquele metra ali por acaso vem de Kevin. Ele que saiu que seca, deixou a metra. A breve aquele metralha. Metra, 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 bata fica lá. né? Metralha é uma palavra muito grande. Metra. Mas artista. E yeah. sabe na mão o caminho bravo, mano. Gajo que é muito. Não, ele te cria agora. Mas você que se acusa na memória. Ele pensa, é que só cresce. Não, é quando, Na- na quando, corpo, corpo quando, que Esse vem corpo apanhamos, que é. jura já cada coisa. Nhos que descobriu? quando descobri já não me tem voz, ele falou, homem, esquece bate. Demos um canto vai, não dá canto, eles botam vai. Não, tinha achou assim, mas hoje ele com a querida, mano. Tá ele tosse. Não falei. Ô, Picasso, aquele nome ali é inspirado naquele grande artista Picasso ou Mari? Não, tipo, o, tá claro, quem é que te pinta arte, quem é que te canta é artista, como Picasso. Pô, pintura te define arte na sua grandeza. Como Picasso foi um maior pintor, Yeah. a mim também acha me merece o nome também de grandeza. Da Luazi, Picasso, gosto, só que antes no começo era para brincadeira, assim. As tantas minis bate fica falando pi, pi, aquele carinhoso. Yeah. Não é da coisa, então deixa aquele nunca se caço lembra. lá. Não dá assim, você já. Wow. Não, coisa desse que eu. Depois ele fica te chamando, chamando. Gosto de uma tinha, mas te chamando Picasso, gosto. Ah, bom, então o único que mantém o nome que me ocupa é Kevin. Não, me espera para me perguntar para o meu nome Kevin. Ganhou um nome óbvio ali. Para falar, oh, não, mas vem de velho, com velho. Não, Kevin. Kevin Rafa. Ele tem outro nome? Kevin, tem Rafa. Não, Ele tem Rafa outro não. nome, além de Kevin, assim, que é o nome que eu... E Os Rafa. nomes de troço, o quê? Não, não, que não, esse chama Rafa. Muitas pessoas conhecem para Rafa por de nome Facebook, mas nome de minha filho. Nice. Yeah. Então, bem, pai. Ah, Pô, yeah, Já mas já não tô gastando no mesmo nível que o rapaz, velho. Bem, que esse que põe que fica ou que esse que põe que bem? Não, me põe bem fica com ele. No mesmo nível, mano. Kevin. Ai, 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 não, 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 fica assim Metro, também, então. põe. É? Daí mesmo. Ah, só Não metro estou que bem, cana não estou macho ali. bem. Ou não estou Sim, bem? não sou- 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 Rapaz, vem com 12 machos, mira, de anda Ah, com não, fêmea não. para. Ah, Altera. pá, Ah, essa é minha esquece, senhor. Não, ele, a mim, te lembra muito tempo, amor, Buerda o filho, assim, bo, toma o filho nome, Rafa. Ele toma e fica igual sempre, mas no começo, manda ficar na frente. Mas deixa, puto, brilha, você toma puto brilho. Ele toma e fica com ele. Não, você cria esse brilho, que cria o panel. Ah, por aí. Entende? Também, Pro- também. Programados, para onde programados? É, para morrer nós é tudo, nós é tudo. Nós não conseguimos fazer com o grupo Coach Pó, nós não tá da afro, nós não tá da rap, acaba não tá da para meninos, não tá da para niggas, não tá da para nhum, para nhã. É bebida. Nós é sistema, nós é Nós é sistema ou antissistema? Nós é programados para música. programado para música. Sim. Yeah. Música é nosso mundo, é Jack- nossa área. Dia que a afro para desse man para o assistente, a minha pensa na na minha gaita, metra com ferro, brama na baixo. Curte fora, rapaz. Fincaro. Música, minha mano. Não, mi, Só sai da- mi próprio, ele vem da China, mantém aquele coach pô lá fundo. Na fundo. Não, coach pô no suru calvardiano não tem. Aquele sangue da Na fundo. ferve. E basta da kel bran bran. Só ki pronto, nós dja nu ta foka más na rap em só. Nós, N ka sabe si bu ta oi, nós múzika sénpri nunka nu ka preokupa ku mídia txeu, ku fama txeu. Nós sénpri nu faze si, múzika pa badja i pa pensa ao mesmu ténpu. Pamodi talvês nu podia fazeba un múzika nu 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 fla kes palavra desobsena, nós tanbê kel-la sô ma nu ka sabe-l. Mas só ki pronto, nós sempre nu foca, sempre nunca nu precipita, bu sa txeka, nu bai ku nos passo devagar. Você entende? Tem um música que um brother fla me tem um um pequeno ali, um pequeno lá, me tem um na Portugal, um grávida na Cabo Verde. Que é quem? Sou Vicente. Não, não, não. Outro dia passa raspar. Quem? Não, oi. Qual é? A único Não. tanto membro assim, moço. Moço, não, aquela, aquela ideias, mas aquelas ideias lá, mais de Picasso que não tá só tá fala, que tá começou com as ideias lá. Não vê Picasso, já escrevi minha letra, está assim, assim, tá falando, não, mete aquele. Aqui foi mete aquele. Então eu ainda falou assim, mete aquele, estou obrigando a falar aquele também. Você entende? Mas, meninos, é que na área disso é só, pra, é só letra mesmo. Na área disso que existe. É só propaganda, então. Sim, é só propaganda. Mas às vezes tá faltou que as coisas de mente, assim, você entende? É só marketing. É, é só, Você não é só é? marketing, é só marketing. E nós, nós que, nós como grupo, nós que tive numa ideia de marketing, tipo, hoje não estou é mal, se envolve na certa polêmica para essas músicas ser mais propagado ou mais ouvido. Nós como grupo, nós que tem uma estratégia para fazer aquilo nunca que passa na nossa cabeça. Não, não, e Picasso. nunca eu passo assim, na sério, só go, um tempo. Mas não brincadeira, Picasso. Que Não, me não, não manda brincadeira. messenger. Falei assim, yo, avançou olha, rapaz, brother, também tenta, manda fight com o companheiro, tá ficando na mídia. E falei assim, yo, prepara para morrer, não sei se com o bicho, nosso, nosso. Mas é na troça, é na troça, né? Nós, não, nunca tem aquele pensamento lá, até, até próprio. Mas nós imagem, mas nós músicas, nós, nós letras que não tá cantando nas músicas. Cada permite para não cair naquele mundo lá, você entende? Aquele mundo lá, não, a mim, cá contra. Cada gente faz aquilo que crê, cada artista tá usa esse método. Vamos olha, é bom, mas se você tem bagagem com música, é bom te jogar fama na internet. Depois que pô sustenta aquele pouco, letrinhas assim, você fica bem riba aquele aquele mídia, aquele mídia, mídia. Mas você entende? É bom nós, a mim, casa foi, mas não tem mais música que nenhum, não. A bom, não não tá foca em vez de não põe mídia, percentagem, mais que música, não, não tá põe menos música. Yeah. Você entende? Pô, bo, é a minha coisa que ainda faz tudo artista, tudo, tudo grupo. Botei um bus fãs, bu fãs que até deixa de ser bu fãs. A não ser se o bobo muda. Se o muda já, essa faz assim. Não, ele que essa conta com nós, não, nunca se conta. Ele sabe de fãs de outro para tomar pele. Nós deixamos música fala para nós. E não deixa nós música te representando. Tá levando nós além fronteira. E aí, aquela Ah, cabeça fru. Kevin, você que estava na televisão, tá cantava? Não, de lá. Na Portugal. Não é bem-vindos. Yeah. Yeah, era amigo sabe lá. Ainda ontem eu estava a fazer me troça daquele vídeo, mano. Aquele Passo- corte de cabelo. Não está atrás do YouTube, moço. Acaba, Agora agora que tinha não cabelo, sabe sabe mais mais cabelo magrinho. naquele colete ganga. Que esse colete Não, com por acaso- muito Por acaso, ferro, não sabe né? lá. Não, e que foi só, que foi só, sabe lá tendo entrevista com as. Yeah, yeah. Baba Portugal de novo, a fazer entrevista na português. Foi que esse tempo que tranca folha baba, que dava aquele. Agora, calinhos, polêmica, aquele- calinhos que Não, safa mídia- melhor. Não, mídia, mídia, mídia. Canto não também está no primeiro ano na universidade, está a fazer jornalismo. O português está mais ou menos. Que acima gosta, gosta. E essa mais tempo lá já. Yeah. Aquele sotaque que as cenas que estava acima gosta. Mas um gajo é pantriça, tem que ser. Uma tranca folha, nunca fica. Nunca fica primeiro, mas o último nunca fica. Ah, pô, Metra, na, na, no, no Tamori Moco, nós bem em cima todo filho. Quem queria aquela ideia lá? Aquela ideia ela surge praticamente entre nós, você tem? Yeah. No junta, no bata, tenta criar ideias assim, de vídeo para ser uma coisa diferente. Que para bem ser que ele só faz take e lança, se tá canta, coisa. Para bem com história, com curiosidade, que alguém tá fica a pensar, é coisa que isso acontece. Yeah. Praticamente ti hoje alguém ta sa ta pergunta kuzê ki staba naquele naquele maleta. mala. Kel ka te perguntava nhos Ti também. hoje tudo alguém ta pergunta ele kuzê. Nossa, a mim ainda tem gana fla, mas que deixamos. Não tem gana fla, que usemos. Segredo, segredo de Estado, que era que era para ver. O polícia também de la zona, né? Gosto. Esse Daquele- gosto me acende na Queria videoclipe. ainda deixar aquele vi posta vídeo ainda para pessoas se esquecer, que que está dentro mala, mas mas não tá não tá falando no comentário. Nhos, antes de prosseguir, nhos é de onde para quem que sabe? É, nós é lá de Milho Branco, São Domingos. Nós somos por acaso é de mesma zona. Mesma pá. zona. E agora sim, não se manda na praia, assim, que outro lá está na Portugal. Yeah. Mas ele, Portugal não é minha zona. ele está na zona, mais que no Portugal, pô, ele também não um ano, três, quatro vezes. Ele próprio é Nunca sabemos mais, nunca sabemos mais, essa nunca sabemos mais. Já, Mano, nós somos de Milho Branco, pá. Nice. Nós é de Milho Branco. Agora, esse não tá mori moco. É, digamos, mori moco de moco, toma gata moco, mori ou de mori, digamos, no estudo. Não, e, Ou é por, duplo por sentido. exemplo, ó, se vou buscar na vibe, buscar fish, ele mo. Yeah. Agora, se vou corda cura seca, corpo mão, vou tá fazer. Bebe onde, bebe, bebe. Tu não anda mora assim, né? Olha assim, cara, ele anda atrás se parte, né? Você entende? Só go, que me tem um único coisa medicação ali que fica ué que qual é um sempre que ele já estava até pedir ele num programa de Record. E a apresentadora falou, não, mica, pode da música que tá promove álcool. Ah, Só ok. que fica assim para Mônica, a mim então já está da música que tá parece tá fuma, tá parece mulher num pedido, tá parece garrafa bebida. Yeah. Só que mostra claro, mica, me, por exemplo, ele já me pediu um dia, canto e falei, mica, pode pôr só para não me morre moco também, tá dando razão. E aí pode pensar me de bebida. Mas ele via next dia e, e vai pesquisa. Se nunca ouve, mas me sabia, me ouve, né? Pronto, mas música, cada foi morre moco de, de baby, não. Ti na letra de Rafa, ou na, nas letras botou aí logo, mica de baby. Mas bom que você chama Rafa. ó. Porque é por nome artístico. Não, para morrer, ministro foi Rafa. Ministro precisa ter ódio. Agora, no, no, nós, nós fazemos aquele versos de, de música, nós canta. Aquele, aquele tema ali. Para pessoas que... Bora, moco. Tem mora na, na Record, que passa, mano, e não pode passar, tranquilo. No tamore moco, no tamore moco. Falei DJ lá subi som um pouco, no tamore moco, no tamore moco. Feminela intinha copo, uma basou fumou que bem de porco. Que ele é pra tropa lá na Luxemburgo. Nós tramboca puto tem chiduco. Que ele é amizade pra minha primo Bruno. Toma moco tiki cai na chão. Velha fé cria que é pra ter noção. Esse pôr na cama quase na caixão. Minha fé mostra as manhas, Deus é bom. Dentro da obra que é pra ser pedreiro, pra combater tênis, folha aquele chinelo. Bandidinho está roubando a beco, macaco beijo está subindo a prédio. Dama danca, nega tu. Foi só medo de pega doença, deta noite, que te dorme com muito trauma dentro da cabeça. Não tem que pagar escola, paga renda, compra móvel, da pequena, paga dívidas na taberna, saco arroz, panjura velha. No tamori moco, no tamori moco. O rico ou pobre, minha nigga, bu sabe, mas no tamori moco. No tamori moco, no tamori moco. Se nunca budang, nunca bu julgam, mas no tamori moco. Nós tudo tá morre um dia. Também não te deixa família. Yeah. Nesse mundo com nós é canada. Amizade com tudo tudo fachada. fachada. Botei bu vida por cuida. Então para de cuida de outro. Não para de ilude com foto. Não acaba com inveja, dinheiro é xuxo. Flávio meio diabo que faz. Pa morre dinheiro, com jovem já morre. Pa morre dinheiro, o amor que te acaba. Nós tudo tá morre. O rico, o pobre, te obeso, me dorme com fome. Pa morre, me gasta dinheiro na porra. Muito basofo na rua, na casa, famílias com fome. Nice, isso, nice, é isso, nice, é isso. nice, nice. As músicas estão a trazer um certo mensagem de reflexão também. Yeah, de no reflexão, rapporto. tudo. Não, ah, a questão que não tem estado a receber tinha pessoas a perguntar, ah, aquele mora moco ali, é a mesma questão que fazendo. Yeah. Não também pessoas que fica te, te, te pergunta, mas só que música ela, em si ideia foi que, mas não está morrendo no estudo. Se você repara, o rico ou o pobre, por exemplo, rico ou pobre, ou branco ou preto, ou... Nós tudo não está morrendo, você entende? Só que, como a música é de vibe, tem um vibe, que é um afro, pessoas na, na festa, se tá bebe, ah, não tá morre, moco, isso é que é bebida, mas não, você entende? É de aquele, de nosso tudo, mas não tá morre. Então é que não incentiva a baby, não. Não, cara, que tem nada a ver com incentivo a baby, mas não ser baby, mas não fica moco, não é que nada disso. você Yeah. entende? É por, e, e é pelo contrário, você tenta consciencializar pessoas, por exemplo, mesmo que é rico, porque pode dar para mais que um pobre. Bo pse ma bo el kalker ora un di nhos pode more. É úniku serteza di vida, nha mano. A nós gosta de não pode ser pobre, mas nunca sei se amanhã não tá fica rico. Úniku serteza que não tem na vida é ma não tá morre. E nhos, pa nhos, kada un di nhos, nhos fla-m kal ki é difinison di vida. É, a mi, pa mi, difinison di vida é, é pa vive, pa bu faze stória ki un dia bu ta bai ta fladu si, e, e, e el é fidju di flanu la, ka ta fladu si, e tene kuza ki flanu la da-l, bu ntende? Abo oji bu pode konkista algu, bu dexa bu fidju ku el, ma abo ka ta konxedu, bu fidju ta konxedu so pa Ta fladu si, yo, Fidju di donu. yeah, ele mora na uma kaza ki se pai dexa-l. E tene uma karu ki se pai dexa-l. Ma, tipu, abo ten algens ki ben mundu. Pur izénplu, N ta da-u un izénplu klaru. Abo, sima nhas manus, es ta fladu si, es é fidjus di kodê di donu. Yeah. Sin, si es pai dexa-s ku maior rikeza, dexa-s ku tudu kuza, ku tudu kuza. Bo, es tudu ses pai da-s. Mas, kodê di donu foi un omi umildi. Yeah, ele é que rico, mas tchê, tchê que lá, se roça na dinheiro. Só por tchê que mano que Yeah, coisas yeah, é, yeah, só yeah, põe yeah, mano bravo, que bravo, coisas é, bravo. mano. Bravo, Eh, bravo. tem coisas que que vou botar fazer que que tem preço. Agora, nunca tá falando, mas dinheiro me é bem-vindo. Só se nunca Sempre. gachel para nunca pegar. Mas só que horas que botar sentir letra divide o entre certo com o errado, vai para certo. Se esse não é certo, boa sorte. Mas acabou fazer nada ki ta manxou asi pamodi isu nau. Nos tudu Deus ta danu. Pamodi si e ka ta danu, e ka ta punu nansi. Tudu, tudu kel djan Deus ta da. Go, e klaru ki bu ta fase, bu ta luta sin. Bu alves ten otu ki bu ta ku el mas txeu, talves e ka pamodi ma Deus dal mas txeu nau, e luta mas ki bo. Sin, el luta más ki bo. É ka pamodi mi faze kuzas eradu ki el ten. Nau, el luta más ki bo. Ka bo mi bu luta. Ka bu nunka ba fase, poxa, ka mi, mi N ta faze dretu, brother la ta faze so merda, txeka modi ki es sta, modi ki es sta. Nau, bo, alves, abo ta odja kel ladu di eradu ki el ta faze. Ma kel ladu di sértu, kel, kel si luta, kel si txoru, si sakrifisiu, e ka ta mostrau. El sénpri e ta mostrau so, so ma el é bozon, ma el é si. Nau, ma el ten kel, kel ladu la. Nos tudu nu ten el, tudu algen ten el. Ti, ti kes rapaz na Mérka riku ku monti milhon ka sabe kuzê ki ta faze, ma prontu, bu ka modi ki es ta finda. Na droga, na si, na si. Abo no ta fasi, poxa, da-m un kerinhu di kel dinheru la, N jura nha mai, N jura si, N jura si. Abo sabe pamodi ki Deus ka ta danu el? El sabe ma si el danu el, ma no ta fika sima el tanbe. Pur isu ki el ta danu kel ki nu meste, kel ki nu pode ku el. Kel ki nu pode. Kel ki nu pode ku el, ya, exatamente isu. I bom, Kev, mo ku ta difini vida? Ami, ami vida, ami vida, ami difinison di vida é luta e vense, ou seja, batalha pa vense, você entende? Tudu dia labanta, buska midjor sempre, pa mi, pa nha família, ou pa, até nu tem un música disso, luta pa mi, pa família, pa fidju, ami nha. Nha maior sonhu gosi komu, nen ka komu múziku, nen komu pesoa mesmu, é felisidadi na rostu di nha fidju, pur izénplu. Nha putu ta kria, bu ntende? Pa N da-l tudu kel ki nha mai ka pode daba mi, pur izénplu. Bu ntende? N ta atxa ma, ma un, ami komu un pai ô komu un ser umanu, un sentidu di vida, un vitória na vida é da bu fidju kel ki talvês bu ka tivi ô odja bu fidju filís, bu sabe? Pamodi si bu, si bu ben odja, a partir di momentu ku ser pai, já bu fidju é tipo é sentru di tudu. Tudu ku ta fazi oji, gosi di sin pensa, por exemplu, pensa entra na vida di droga, N ta fla nau. Kel ki é izénplu ki N sen da Rafa. Você entende? Portantu, N ta atxa ma vida, vida ka ten un difinison sertu. N ka ten un difinison sertu di vida Enkuantu N ten nha fidju. Enkuantu N ten nha fidju, purtantu, el ki é sentru di, el ki é sentru di nha El ta atenson. rezumi tudu El kel ki ta ki. rezumi tudu. Yeah. Tudu ki N ta faze oji é pa el, pur izénplu. Tipu, N sta pripara un futuru pa el oji. Kel ki N ta faze oji, N sta pripara un futuru pa nha fidju. Sa Bunitu, persebe? bunitu. Yeah. Mundu ta serba midjór si tudu pai kuida di se fidju. Ka si? Mutu más. Certo. Ou não? más, Si tudu mutu un, más. i tudu ken ki poi na mundu kuida di ken ki poi na mundu. Yeah. Tudu omi ki faze un planta, ti bota un simenti, kuida di kel simenti ti ki da frutu. Kuida del. E regal ti ki. Você tem desenvolve Abo só, e abo, reproduz. abo só põe um semente na terra, por exemplo, que aquele alguém tá põe. Carrega. Yeah. Ah, Imagina, agora se eu tô comer um mangue, tudo alguém tá comer mangue. Pode folha semente lá, tá cria um pé de mangue. Yeah. Mas boca está, bo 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 pula de cria, mas boca está lá por regal, pa bo taja pa cabra que comer, você entende? Mas põe um semente lá, regal todo dia, bata cria pul pa cabra que comer, bata cria etiqueta ainda outros frutos, você entende? E alimenta a família inteira. Aquilo aqui é importante. Metra, abo, abo, entre dança e música, qual que deu mais felicidade enquanto ser humano? Que é uma pergunta difícil. A boa própria, mas se vou fazer dança e entrevista da cara. Não, é sim, é... Dança, nunca, como ainda falou, nunca sonha com dança, né? Yeah. Dança, mas era uns três rapazes, minha brother de zona aqui perto da baixo. Então era me incentivando, esta, de ouvir alguém para entrar, bate, entra, bate, bate com espaço, bate, não fazer algum show. Não muita coisa, não sei, na baixo com sol, não sei se festival. Ele subi gambo com... É sério. Com dança, Ele sim. subi Então, então- com dança, com música. A Bogambo canto no baba para a primeira vez era para a segunda vez. Lembrava antes. Não, Entra, eu o sempre Kiri nunca digo Calema, sabia. Calema, ele gosta de Calema. Caleb não sai junto na check som. Ele gosta de Calema, ele gosta de Calema. Só que, pronto, talvez muita gente te lembra, mas agora se já está mais gordinho, que nada a ver Não, com calma, tá. aquele outro que estava na dança, né? Só que música, como ainda falou, é mais paixão. Música dessa de menino, não te lembra, te canta, te repite, te arrebenta assim. Depois eu tive aquele tempo na igreja também, passa a maior parte de vida na igreja é na música, na canta. Yeah. Ou aquele lá, você bate, aprende, você conhece notas, você sabe mais ou menos praticamente tudo de música. E foi lá, mim gosta de melodia, mas foi lá que empreende, que assim. Ela entende mal que pode fazer entrada, mal que pode variar na melodia, isso tudo. Nice. E que ela que está durante hoje, próprio. E estando na missa assim, constantemente, nunca que passou na cabeça ser padre ou pastor? assim? Tá querendo falar, mas... Pastor. Não, e ele próprio mesmo que era nós. E, Ele, já, e grande não sabe. sorte. Ele Nós gostava que- muito, nós que e nós que desviamos. rastal. Não, Tá bom. nunca disse Olha. ele, não mostra-lhe. Mas, mas vou pode fazer duas coisas ao mesmo tempo. Ele Sim. só que gastando, quando já ele começa a ter um novo mundo, já começa ele fica a dar tão a fácil. missa mais pouco. Eu queria falar uma sonho de minha mãe, eu já me padre, né? Até padres, irmãs, tudo que alguém conhece a mim, tá falando, tipo, não tem que ir lá. É vocação. Tem aquela vocação para padre. Não, Só butinha. que Não, devido butinha não é. Butinha não, butinha. Só que devido aquele comportamento, Metra né? longe. É, Só que bom, devido então, aquele, você o outro. só que devido aquele comportamento sempre calmo, que de conversa show. Yeah. Mas só que, como ainda falou, não gosta de participar na igreja e coisas mais, só que nunca senti nunca aquele chamamento mesmo a ser padre, né? Yeah. Pessoalmente, nunca cheguei a xinti. Só pessoas que Yeah, nunca reconheceu. chega de xinti. Eles Só são- convite que falta muita coisa mais. Por alguém. A boca que você que tem na peito, que só para quem? Não, chega lá. Angel Se Cruz. imagem lá na... Ele é um Companheiro nós. religioso. Yeah. Isso é bom. E o Tachima, essa boa parte de religião que tem, mas te ajudou em termos de composição e mora que você compõe música e tudo que aquela ideia para compõe e respeito talvez maior que tem para composição. E te ajuda tchau, para mori estando na igreja sempre, te acompanha que essa passagem de Cristo, né? Yeah. E lá que tem no mundo que tem maior lugar que pode ir a buscar inspiração naquele provérbio que Cristo te dá. Qual que é o provérbio preferido, assim, se tu recorda algum que eu queria mencionar a nós? Nem vi essa por metra no trabalho. Tem uma parte que te falava, mas vou poder conhecer Deus através dele, né? Yeah. Então é que é preciso o tenta fazer impossível para chegar a Deus. É basta o tenta conhecer ele mesmo essa história, tá conhecer Deus. Nice. Rapaz, Deus para nós é Mari. Oh, Ah, ok. Eu vi, eu vi a entrevista com o paciente no Rapaz, é um outro lado. conversa, é uma conversa tranquila. Oi. É que Ah, nada no outro lado, é que nada igreja. formal. Para mim, Olha. Deus é tudo. Disse. Yeah. Bom, boa definição. E você, Kevin? Qual que é a Não, complicação de A responder mídia, entrevista? se não fala de coisas de igreja, Munti algen pode ben kontra i Não, munti nunca a sa fala de favor. igreja, Ah, não sa ok, fala de ok, Deus. de Deus. Não, Deus, não, Deus que ela não tá confia na Deus primeiramente, né? Yeah. Mas, mi, por exemplo, a mim nunca tá muito confia na igreja. Nunca se fala, nunca tá confia na igreja, assim, entendeu? A igreja já tem alguns tem algumas coisas que então hoje e ouve coisas antigamente sobre igrejas. Então, mas fica um pé atrás. Nunca se tá falando ninguém que está na igreja para sair ou para fazer igual comigo, né? Só que uma coisa, fé na Deus, então. Tem fé Então, na boica- Deus. boicateu. Não, cá é teu, pô. Teu já é que, que tem fé na Deus. A minha não tem fé na Deus. Mas só que igreja. Talvez a minha é teu é igreja. Batizaram ou não? Não, batizaram, batizaram. Yeah. Acho que só não batizaram quem ficamos. Fica só não batizaram. A mim também. Não, me fazia primeiro comunhão. tá lá. Rapaz, festa crise, mas querem ninguém. Não, festa aqui, não. Agora, eh, qual que é a música que iam fazer, que iam se sentir uma, uma punhosa riba lá? Além de que ele não tá morre moco. Ah, tem, Bom, tem vida com nós- saúde. Tem vida com, vida com saúde é uma música que, para mim, da Flor, é uma música que não faz ele mais naturalmente. Para mim, é uma música que, para contar um pouco de modo que aquela música ali surge. Não sabe, mas depois de show lá, São Domingos, yeah, nós sempre, ou aqui no show com nossos amigos, se não tem aquele manche, para não conviver com o guardião, para não conseguir ir para casa. Depois no sábado também para casa de nossos amigos, para não comer sopa com coisa, não passa na mercado, sabe, um zona lá, naquele coisa, rabida, faz uma para benção. E chega aí, dá benção, me faz assim, Deus deu vida com saúde. As tanto, quando não sabe, não sabe, porque ele dê vida com saúde, não vai estar falando na caminho casa. Vida com saúde, vida com saúde, depois nos bem casa, agora, agora tinha som. E porque esse beat lá, não bate, sabe, Jay Young também nos mano, Yeah. ele próprio One que Love, bate Jay. mete aquele melodia lá, não bate coisa assim, já bem surge som próprio lá mesmo, você entende? É uma coisa natural, é uma coisa simples, você entende? É que a música não vai pensa, tchau, para não vai criar, não, é uma coisa que estava lá, está esperando. Ah, então isso que eu tenho problema com facilita. Eu gosto de trocar com pedra, então tá surge um. Tá surge. É, não está falando pedrar. É, A não, nossa nós, nós, A nossa nós- preto, sura barulho, não trocou pedra. Ele, é, bom, nós próprios, não tem um som novo que era amigo que lá casas de nós amigos assim que não vai comer uns coisas lá. Não, Brahma, E- come as coisas para pedreto. É, top. Casa Um amigas. gajo, um gajo é casado. Ah, não, comi uns coisas, mas comida e que eles, Sim, que pai, eles pedreto. fazem lá, uns chep chep, uma coisa lá. Ok. Ok, assim, eles go, eles usam go, assim. Por Não. exemplo, o, mel, o melodia já que, que essa mítica, as palavras assim, você entende? Yeah. Go, go, nós mano usa algo assim. A nós é preto, não terá sábio, Mas se não Deus, essa torna bem. A nós é preto, não terá sábio, mas se não Deus, essa torna bem. E aí fica mesmo, não melodia que mesmo assim, qualquer religião da chega a apanhar assim, simples, E né? projeto está para frente, então. E aí, Não, música já projeto que está seja, gravado, já vídeo vídeo. já está gravado, não está chágua já. Primeira mão, pessoal, gente vai um pouco de coro, próxima música de Já está- programar. Não, por acaso naquele nem é que é coro principal, pô, mano. O coro principal Ele é que é pré-coro, música né? ali. Yeah, o coro principal que é música ali é nunca te mistura. Que te mistura, então. Yeah, aquele foi uma ideia tipo, imagina, nunca te, mas nunca te mistura. Mas que te mistura com o Zé agora? Que logo que problema agora. Você mas foi sua Com- ideia. Com Qual você- estilos diferentes. Por exemplo, nunca te mistura com nada que está fazendo mal. Que está Yeah. fazendo mal. Yeah, por exemplo. Nice. Yeah, Gabon, mas nós é na, é na nosso canto, não está fazendo nossa cena, nosso trabalho, nunca te mistura com nada que se atrapalhando, você entende? Yeah. Mas foi mesmo só uma ideia, tipo, só uma ideia, por exemplo, ah, nunca te mistura com fulano, ah, nunca te mistura com outro, que, nunca te mistura. E punhas que te mistura com o Hélio Batalha, com o Mandel Beat. Assim? Não, não, por exemplo, não, por acaso, coisas dele Ah, o que ele batalha disse foram que os coisas mano que- para Hélio Batalha eh, tem sentido, e nós que a gente num momento arrependido foi ou nós que te responsabiliza como grupo. Não tem que chamar quem que fazer. Na, pronto, se ele mexe, bota mexe grupo. Mas se ele responsabiliza. Te responsabiliza. Eu digo, nunca tem no grupo, não. Não, se ele usa assim, mas. Não, problema, problema Não, com... cá foi mané com aquele intenção mal. Yeah, cá foi com intenção, Cá yeah. foi com intenção. Cá foi Então com deixa o intenção. dono com história contar. Problema com, com ele Batalha. Tem muitas pessoas que ficam a falar, ah, porque eu gostaria de Batalha. Não, é que a questão de que eu gostaria de Batalha, você entende? Até porque não estou ouvindo a música dele Batalha, só que depois mesmo para de ouvir. Por exemplo, ma gosi, por exemplo, N ta obi, pamodi dipôs Hélio foi un algen ki N konxe pratikamenti pamodi un amigu di meu, por exemplo, ki es é grandi amigu tanbe, ki é di bus, por exemplo, N konxe. I na momentu el tinha kes konflitu ku Mito. I mi, Mito foi un algen ki sénpri, dés ki N kumesa na múzika, sénpri nu anda djuntu, sénpri, amigu, kes kuza la. Nunka, N ka ta fla nunka nu ten múzika, pabia nu ten un múzika ki éra Amor pa Praia, mas nu ten munti prujétus ku el ki ta ben sai en brévi, pur izénplu, ô futuramenti. Es tinha kel prubléma el ku Mito, ki Hélio flaba ma el ke ma el acho ke ta mandaba na na selva ô kuzê, ki Mito responde, si? Gana ri. Mito responde ku kel gana ri. Ki Mito ta fla, no, ma el é, ma el é lion, ma el ta divora, ma el ka na savana ka ten, sa ntende? Só ki nakel, nakel brinkadera, kes kuza, el ta fika nakel konflitu ku Mito, kumesa kel konflitu, ami ta anda só ku Mito. Mi sa ta skrebe nha letra, Mito, Mito nakel kuza influensia-m pa N, pa N, pa N ranha. Ami nakel kuza, ka foi nada asi pa, pa ofende-l, pur izénplu, un kuza otu. Konsidi na kel altura ke baba pa Merka pa fazeba show e rekuzada vistu pamodi e ka rekuzada vistu e bai ti txiga Frontera e ka pasa. E ka pasa na frontera po era vistu turista e sa fazeba un show. Ami n ka se kuze ki da na kabesa n mete kel kuza na musika so ki n ka pensaba ma kel kuza ten kriaba mi munti e pa e ka kria un prublema ne dipos no ben fala ben tive un xis konflitus ma no ben kaba pa rezolve por akazu oji sta tudu trankuilu. Na paz. Na paz. Kila ki ta konta. Múzika ten ki traze kel, kel sena la. Só ki, só ki un kuza ki N ta fika, dai pesoas ta fika ta fla, ah, bu fla el isu mas akilu. Nau, pamodi sima nos tudu nu sabe, nen ka sa ta, nen nu ka, nen nu ka meste ben sukundi, el é di kes rapper ki ta, ki ta txuputi rappers tanbe. Yeah. Ta da rapaz, bu entende? Yeah, por Por isu, acaso. N ta atxa ma bo ta da, su dadu un koxete. Ami gosta di, por exemplu, un rapper Ta arma dan, dja dan. Ami ten múzika ki rapaz dan ki N ka leba en konta. Picasso ia dadu tanbe. Mas nu ka leba en konta pamodi kuzê? Nos mê nu ta da. Nos avês ki nu atxa xansi, kuza ka fika-nu dretu, nu pode da, po kel-la ki é rap. Na, Kevin, Sa ntende? Abo dadu sin, bu dadu sin. Mi rapaz ka ta kunfia dan não. Picasso, Picasso dadu, pon ta fla na ki son. Ka ta fla gosi pa ka estrila, pa ka kumesa géra. Hélio acho que gosi ka ta da num rapper, gosi acho ki sta mais na stilo mais sonado asi. É, se calhar é que, é que sta mais para pica, picagens. Não, é... Dja muda se estilo de fazer rap. Ele quer um rap mais interventivo em termos de temática. Yeah, yeah, yeah. Mas sempre que eu estou isso, esse, esse, esse paradigma que hoje não tem no contexto musical, ou se, se nós é mais livre, é permitido que lá, mas nós também é que acho que é teu conservador, como nós é que rap assim puro, nós podemos envolver Yeah, alguns yeah. temáticas, alguns, alguns rap, mas nós é mais para pa vibe também. Ah. Pois, Yeah. eu que, eu que sa ta flaba bu assistente, nós não vai para aquele que sa ta da mais. Só que rapazes tinham um, um teoria na cabeça, está a chamar uma ideologia para esse. Yeah. A minha rapper, a minha rapper, você entende? Nunca ta, nunca ta canta afro, nunca Nunca ta ta canta mistura. tipo, nunca ta Isso mesmo, mistura, é. exatamente. Yeah. Só que bem acontece o contrário. Quando não começa a te dar afro, rapaz fica todo ano nas shows, vai para ali para lá, vira começa a arma muda. Viras na rap e fica a continuar aquele meio, por exemplo. Yeah. Entende? Tá fazer o rap, só rapaz de zona que tá ouve, ah, street que é. Só que rapaz também é bom rapper, mas boi tem filho, tá querendo levar cenas de música a sério, o menino tem que tá comer. Bora que é mas mete um afro na bu rap, mas menino tá come, bu tá mete. A, mi, a não não começa na rap, era só rap. A boi Picasso que tem ninguém mais bom que ele na rap para dar freestyle ou isso mais aquilo. Só que a mim, que que tá puxa ele para ali, pô, não sei o que quem crê. Minha filha tem que comer. Nunca me ele só para mostrar ele é bom na rap, não. Me ele para mostrar o único que se dá para não Ou tu comer. no canaliza estúdio. mercado, então. Claro. Eu que não tá falando. Amigo, tipo, naquele assuntos ali, e coisas próprias que não tá comentando tchau. A mim, não tá, acha uma maneira que, por exemplo, gabo na Cabo Verde, então, não também acaba que fica sem rapper, para morrer, gosta de ter bebido mais MC, mais assim. Gabo então, George, então, também, tá lá aí que zomba também canta. Canta afro. Sou afro, sou assim, não. Só na- só na processo, só A na mim processo. acha, a mim acha, mas que justifica nunca. Pá, mim sabe, mas não, mas se não começava com rap mesmo. Mas nós, essência é música, boa, essência é música. Nunca que Yeah. eu deixa alguém falar uma rap que essa. Por exemplo, cima que ele fala, ah, estava até da massa. Yeah. Mas rap estava lá também. Estava lá, ou, ou, que é ouvinte de rap, está lá. Úniku kuza go ki, pur izénplu, e ka nada kóntra di Hélio Batalha ô ke, abo Hélio sabe ma e ka falta di obi rap ki pul asi, e e si umildadi ku ku kuzas ki ki e fika ta faze na internet, kes postajen ki faze-l asi. E ka falta Sa di vai ki obi pol kai en termus di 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 Ya, aceitason? di di ya, di kel anplitudi ki el tinha, pamodi Ami kuzas ki te memu ki N odja e uns dia ki fazeba uns post ki es ta fla ma povu sta so ipókriti, tipu ma gosi ma kre obidu so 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 musas ki ka ten sentidu, MCs, ma MCs dja kanta lixu, dja kunpra karu, ma keli keli kela. So ki e un dos kuzas ki mi N ta odja na Kabu Verdi. Abel kantu ke staba na si auge E sábado ta da munti show, sa munti Yeah. artista sem show. Sem show, Mas yeah. nenhum artista ka bai Ka lá reclama. pa tenta dal si. Ele ta canta só, não é que assim. ó. A mim tipo tam, também, uns coisas que tcheca outros artistas que tá ali, meu nome, meu último tempo ali tá faz live, tá fla, oh, e es promotores ka sa punu na show, es ka kre pa nu kume, mas esquece mas djes djes sábado ta da shows, shows pa tudo ponta, sabe outros ki gosta sa ta da, ki andi ka sa daba. Yeah. Es go na ses menti, é só es ki debe da. Yeah. É só es ki debe da, tudo é es. Bo nunka ka bu faze isso. Pamodi la, bu fãs mesmo ta começa ta odja ma bo ka kel ki es es gosta del, ki es acredita. Ami N atxa ma foi la ki Hélio fadja. Ami, pa mi, ami é se fã. É grande rapper, e tem ideias na rap, e tem palavras, ka ele é algen studadu mesmo, você entende? Ami, pa, pa mi, el, el, PCC, e é um di kes rapper cheio de bi, e PNC de Sem Juiz, aí esse é kes rapper mesmo, e Stinho, Lenda, rapaz é rapaz de bom, rapaz é Caraca, e Joe, e... Teu CVP. Joe CVP, e aí é que essa camada de uma geração de rapper mesmo, você tá entendendo? Eu nunca acabou bem e precipita para modo público, jovem se te alimenta e que as músicas de, de assim, para mim também, bacana assim. Não, bom, então gosto assim, mas aquele vez que sabe, tá, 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 canta só gato, cachorro e periquito, então, é bom, nós já não tem que dar cor, Não, bravo, que ele não precisa canta pensar- galinha, mas não canta galinha. Elefante. Não, coisas é que Você assim não. pensava fazer um som elefante, Picasso. E agora Coisas passa, é que canta assim- só só animal. animal. Só tá começa a Aí pra mim fica a pensar, arranja, fica Quem- pastoso. Yeah. Arranja estilo de mar, começa a criar, qualquer dia inspira nesse, foi bom som. Quem que terá aquele som de elefante hoje? Trombeta. Ok. Mas eu- Rapaz, agora é o momento que deixa nós fazer uma pergunta que para nós me. Um tá fazer pergunta, dois te responde. Assim sucessivamente. Que ele é mole. Começa a fazer uma pergunta para a Paula. Vamos fazer uma pergunta para o grupo. Um, um grupo, uma pergunta que esse te responde. Ah, Rapaz, eu escusei aqui essa taxa de. Escusei essa taxa de show hoje, mais louco. Lá na trás de monte. A bicho e bem anunciaram, não bem fazer aquele que não bem fazer. Que, que rebenta a roda, rebenta, pega cachê, trocou. Bravo, que até vamos fazer entrevista. Gosto de faz- fazer uma pergunta para para o grupo ali. Para o grupo de sonho. E, bom, Faz um grupo lá, Picasso. Faz uma a pergunta. mim, então pergunta rapaz e Cusé na parte de música que mais eu gosto, se hora de show, hora grava ou hora pega cachê. Boa pergunta, boa pergunta. A mim, a mim não responde para mim. A minha melhor parte de hora de música é a hora de feature. De feature show com o rapaz, que promotores ligam. Kevin, eu programaram me assim onda show, que ela é que é a melhor parte. Que eu respondo me pega cachê. Só eu respondo me pega cachê. Metra, bom, aquele que é a melhor parte de se te envolve na música, bom. Sim, mim gosta daquela parte de, de criação, que assim. Gosta daquela parte de criação, de tenta buscar inspiração e ideias. Mas a parte que está cativando mais show é horas que vou hoje é aquela ideia que talvez você colhe não brincadeira ou não sentar na conversa, mas que centenas ou milhares de alguém só está sentindo emoção naquele um coisa, sei? Ou que seria de um palco que você canta, você começa a cantar música, por exemplo, já tem momentos que não começa a cantar música, som para. Yeah. Pessoa se ela está continua a Tá cantar. continua. Canta, Yeah. acompanha. Que tem emoção mais do que ela, né? É, é aquela recepção de público, é uma público se apanhou. E nós sentimos durante o nosso percurso, mas nós tivemos aceitação positiva de trabalho que nós faz. Eu. Si ten kuza ki nu tive foi aceitason di público, por exemplo, ku More Moku, Vida ku Saúde. Foi é música ki ta passa di li 10 anu inda si ke nu faze sucesso ki for nu ta kantal na show ta txiga ta bate. Ta kanta More Moku, você tudo alguém ta kanta More Moku. Nu poi Gamboa inteiro kanta More Moku, imagina. Você entende? É o que Metra acaba de fla. Imagina, undi nu bai, nu ben, nu tinha um show na Tarrafal, acho que foi kes época que nu lançava aquele música lá de novo. Câmara fazia uma festa dentro estrada, se fazia palco dentro estrada. Alá Ben txomon. cantava, nunca sentia emoção sima, sima sentia aquele dia, pô, ainda nunca estava, te dava tantos shows, Yeah. já estava acostumado com aquele público lá. E Tarrafal, Simão falou, sempre não foi bem recebido. E hoje ainda espera, mas que tá ser diferente. E bo, nós Entende? tipo, a bo, não, não tem aquelas coisas ali, mas em alguns show, no, tá canta uma música duas, três vezes, uma hora, uma Yeah, dia, no, já aconteceu. Ah, é, mas- só repite. Replay. Yo, Não, é gal- público gal- que tá te pi- pede. Tá pede, pa cadis, tá Pacadicho, tá, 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 é pacadicho. Pa torna de buta da doce, hora que vai ter, go, buta da DJ com truque pa pa mete outro som já, antes escusa, mano, já não costuma dar mora, mo, acho que ele é Santiago. Não dá um fim da já não dá dor, me entra camisa, nga foi, já não dá três na ganda, ninguém zoom mesmo bem, mas aquele mesmo vibe, aquele Mesmo mesmo vibe. vibe, que na hora que que tu tá, que tá assim pa pa cansa, pa desanima. Nossa, mesmo sempre por isso que não tem assim. Nunca gosta de ficar riba palco, tá canta seis, sete som. Nós não, no plano, no bem, no del bem dado. No, no organização, se calhar, que não tá no meio, pô, o público, e para concha, para mais, esse é o bufão. Esse casal fica te gritou 30 minutos, para mais, você tem it, essa cansa. Por isso, que eu tenho que te dar, que é o mais importante. Você tá entendendo? Que outros, essa ouve lá no YouTube, essa assim, go, às vezes go, tem aquelas músicas que esse que te pediu, a hora que que já vou despedir dessa que buca dá, essa foi para aquele música Até X. Yeah. buta Até dá, daí. você entende? Yeah. E qual que é o segredo, rapaz? Qual que é o segredo para fazer it? Qual é que te respondeu? Segredo, responde, cá, cá, cá se responde também. A mim, para mim, segredo de fazer it é, é convívio com, com, com os fãs, convívio com o público. Assim, convívio, botou o feedback que ele já não tá dando. Você que tem coisas de onde que tá sem música, mas mais de que street. Tipo, eu vou ir lá que botou hoje rapaz na troça, tá sem conto novo. Eu vou ir lá, eu vou me lá no street que botou o bicho tá assim. Que, poxa, e que lá falou assim, fazer assim, assim, por exemplo, é que as leis que tá pulsa aí, eu vou ir, é coisa que tá bom. E ti nunca é que a música que botou assim. Jans cabelo, é it. It, yeah, nunca. Yeah, não. E ti é aquele menos que botou espera, botou fazer lá, lá, mas que botou fazer alegre. Yeah. Tá Yeah. chega tá bom, entende? Música é alegria, né? Música é alegria, yeah. E bom, que bom que você estuda jornalismo, que estuda lá. Ah, não, estudava, não para, mano. Eu te- vou para, vou que continuo. Imigração é uma coisa complicada. Vou ver com o objetivo, você não outra missão. Não, estuda jornalismo ali, ali na UNCV. Ah, ali que vou fazer jornalismo. Yeah, sábado fazia avançar um ano jornalismo. Por o visto, o Nunca cara ba- per. Bem perto. Não, é para morrer, é para morrer muito alguém que sabe. Para além de música, não temos um paixão grande que está quase no mesmo nível que música, que é a aviação, por exemplo. A minha, minha maior sonho, por exemplo, é ser piloto. E como apareceu uma oportunidade de fazer assistente de bordo, tipo, me formaram na tripulação. Por, por, foi um assistente de bordo, pronto. Por exemplo, um bem fazer aquele curso lá na Portugal e em voltava. Em que voltava, a gente tinha até propostas de trabalhar na Binter, conhecimento lá dentro, tudo. E bem Covid. Bem Covid, bem fecharam a fronteira, fecharam tudo que usam cabo e fica na Portugal. Falei, bom, minha fica ali, safa, tem que safa. Você entende? Yeah, por isso, deixa a escola, por acaso fica lá um ano, talvez, talvez um dia pode bem continuar, mas não sabe se ainda continua para aquela Mas área lá. a, a partir do momento que você na, hoje na, na Europa está seguindo um, um outro estilo de um outro vida. vida, yeah, totalmente calhar. diferente, não sabe se... Gosto um pouco de corre atrás de pilotagem para ficar mais perto. Até porque Yeah. escola onde quem faz tripulação pode fazer pilotagem. Só que pilotagem é um curso custoso, por exemplo, é um curso, é um curso que tá gasta show, você entende? Mas na área que é impossível. Então, o sonho é ser piloto, hoje você tá serve piloto comigo, agora. Esse mais. Não, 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 não. Acho que tem que tá, que tá servir piloto Que comigo. tá chegando ela? Não, pode, mas piloto tem que ser guardar. Esse também é você. Mais para questão, mais para questão de segurança ou quer dizer? Na questão é que assistente. Bom, tem chefe de cabine. Gosto muito da falar de aviação, pessoal. Xefi di kabini, pur izénplu, ki ta manda na otus tripulanti. Ma xefi di kabini é un tripulanti tanbê. Xefi di kabini pa el ki ta manda. Pur izénplu, nos tudu kuatu li nos é asistenti di bordu, ma mi ki é xefi di kabini, mi ki ta fla nhos. El ta fla, Levi traze agu, el traze kel-li, el traze kel otu. Ma pilotu en si, pilotu komu é un pesoa ki talvês el ta sta sô na cockpit, el ka ta sai di la, el ta tende se kumida la. Ma é normal, né? Bu leba, ma abo Bu foku é pasajerus, por exemplo. Ah, nice. Não, pensava mais a questão de segurança, que podia levar piloto comida, comida, eles podiam comer comida Não, mais pamodi, restrito ou comida que... pamodi abo cockpit e cabine é sempre aberto, ka ta sta fitxadu, por exemplo. Piloto, Ah, ok. muita algen ta pensa piloto ta sta la trankadu, por exemplo, mas não. Ah, é? Kela, kela é no caso, por exemplo, de um atentado, por exemplo. Bu tenta algun kuza, automaticamente ta blokeadu kel porta. Yeah. E já, já ka pode abri, você entende? Si bu xinti, pur izénplu, amiasadu. Má, pur izénplu, duranti vôu, pórta di kokpiti ta sta trankuilu. I bo kandu bu txiga Purtugal, kual ki foi primeru sensason di piza téra europeia? Purtugal? Nunka N tivi tantu, nunka N tinha tantu, kel tantu vontadi di viaja, N pode fla-u. Po, ate, ate purki ami parse-m otus oportunidadi di viajaba, pur izénplu. Má nunka N lebaba tantu a sériu pa N fla, N kre kel-li. Ate purki kandu N viaja, é momentu ki nu staba na top. Programadu sta na top. 2019 La ki nu lansa Amor Moku nu sta panha show pa tudu ladu Ue dinheru é tudu kuza Pur isu ki ami N fla si N ta faze kursu rapidu N ta ben N ta trabadja na binti N ta kontinua ku rapaz N ta faze kursu So ki vida é si amor Ta faze planu alves ka ta da sertu Ben kaba pa Ben kaba pa fika la I di la ki grupu ya Munti algen ta fla ah grupu kaba grupu kili grupu kila Rapaz dja sipara es ka sa fes so mas Ma no nu kontinua di pe Nu kontinua ta tenta ta faze Un gaju ta ben senpri ta faze Ti gosi rapaz nu sta subi já. Nhos sta na Ropa prosesu di nhos torna, prepara. di torna, di torna, toma tipo, toma ton sima nhos sta. Nhos ta kredita, sima es ta fla, ah, atinji susesu pode ser fásil, ma manti la Manti é la. difísil. Nhos, nhos ta xinti kela? Ma ten un kuza ki ten un kuza ki N ta kreditaba, ma pur izénplu, si N ka viajaba oji pa Purtugal, na kel momentu ki N staba ki nu staba na na auge, N pode fla-u, Mano, nu podia caíba, ma ka tão fácil, mano. Mano, nu tinha projetos, nu tinha ideias, nu tinha... Por exemplo, mano, nu da marmoco, pui vida ku saúde, dos música ki, você entende? Imagina, dos música um traz companheiro, música que ta txoma público, música que alguém ta... Que tudo alguém crê, tudo alguém crê vida ku saúde, mano. Tudo alguém vida ku saúde, vida ku saúde. Nu pui bem de fora, uma ideia que fiz com a Didi Dona. De lá nu para, men caba pa viaja, Yeah. Você entende? Nu para. Mas agora sim nu sta torna bem. Então, qual que é a resposta para aquele? E construir um sucesso pode ser fácil, mas mantê-lo é difícil. Yeah. Esse mesmo? A metro. Aquela, aquela é verdade. Bom, até pode dar um exemplo, sim. Por exemplo, panha um bote para pôr na mar, para pisca, qualquer alguém pode falar tá fazer, que assim. Yeah. Problema é o que se arriba a mar para aguentar onda. Yeah. Pega Pô peixe. aguenta peixe pa sai mau ku ta pega-l. Si bote rabida pa sai mau ku ta desrabida-l. Pa sai mau ku ta aguenta la di riba, ka si? Yeah. Ta fladu subi é faxi, ma kai tanbe Mais faxi. é más faxi inda. Pur isu ten ki sabe sustenta. Yeah. Ki é bon senpri bu kria un bazi. Bu kria un bazi, bu sabe kuzê ki bu ideolojia, kuzê ki ku ta kunfia nel. Yeah. Pa pode mante na kel, na kel linha ki senpri Essa, ta procura essa só. forma quem constrói o sistema ainda tem os mesmos materiais. Tipo, nós, nós tem um conhecimento, nós faz um percurso para atingir um auge na, na música que teu 70 que consegue. Você percebe? Yeah. Uh, nós foi famoso, nós no momento assim, down, ou nós tive um, um paragem por causa de alguns constrangimento, Yeah. mas nós pode sempre torna chegar lá usando a mesma matéria para construir aquele, aquele caminhar. Ou nós está mas hoje caminho está difícil para chegar lá de novo. Não, a mim naquele ponto lá, para onde acabou, nós, tipo, e se mesmo falou, nós show, show nunca pararam. Nós ainda foi, nós, nós show, não show há, há anos inteiro. Yeah. Já no da ilhas geral, quase. Só que, já, nós que não fica a fazer pouco, ele grava som, lança sons. Pamodi di li pa la sima Kevin fla e ka Ka fácil, ka fácil. Você entende? Agora nós até tipo, se hoje não se trata de um show assim, se não estava, não, nem nunca sabe nem tá dar Yeah. show ali. Yeah. Abo, nos, por exemplo, abo, horas que Kevin está ali, não te aproveita, não te dá nosso show, hora que é que está, não te dá show, hora que é show grande, e tá bem assim, hora que que shows que te compensa, e que tá bem assim, o sentido, nós sempre não, não mante, não tenta luta para não manter aquela estabilidade, só que ainda tá bem flow, mas não está acima antes, ou Claro que não. também, mas nunca está também Tá baixo, na zero. aquele baixo, Yeah. só que no yeah. também, você entende? A não nos espera só uma oportunidade, não, oportunidade não tem, para aquele trabalho que não tem que não faz, sim, nos espera só mais organizações para não retoma em grande, você entende? Em termos, Só de, em termos de musicalidade, antes, desculpa, cortou. Yeah. Em termos de musicalidade, nós acreditamos mas hoje são um peso para artistas, tipo, para criar sempre, para sempre a criar novo, novo e passar sempre na tops. Mas um mínimo deslize de que grava, por exemplo, uma temporada, mas já vem outro já supera aquele cena. Mano, o mundo de música hoje na Cabo Verde é para nem é ponto de vista. Gosto de, por exemplo, um alguém que ninguém que conhece, ninguém que conhece, entre aspas, como artista. Futuro alguém conhece, com certeza. Um alguém que conhece como artista, gosta de pôr entre estúdio e fazer uma brincadeira, por exemplo. Toma Cabo Verde inteiro, toda a Europa, faz um sucesso. Você entende? Uma coisa na brincadeira, por exemplo, uma coisa na brincadeira, até fez sucesso. A vou pôr de trabalho na música, a não tem música que eu não trabalho, que eu não sei trabalhar praticamente um ano, estou trabalhando, nunca até lançar. Mas espera o momento certo, por exemplo. Você entende? Mas passa entre estúdios, sem letra, sem nada, até sem beat. Tá para beat net, depois tá brinca. Pessoas tá querendo, fez sucesso. It, it. Tudo alguém, tudo com o bem. Você entende? Só que tem diferença que muitas pessoas que sabem. Fama com talento é duas coisas diferentes. Imagina, eu gosto ali, você faz uma música na troça, na brincadeira, você fica famoso, onde eu bem, você entende? Vida tá mas melhora próprio. Só que aquela brincadeira, vou fazer ele certo, a brincadeira, que é coisa que eu fazer constantemente, a boca pode entrar no mundo de música, mas só brincadeira que sempre faz. Pô, fãs está cansa também, tá criando outro, outros brincadeiras. Por isso que hoje surge muito MCs. Você entende? A minha mãe, Eugênio Lima, com um MC traz de planta. Você entende? Yeah. É, mano, imagina, a mim te ganha pelança para uma bil. Claro, tem som também, a mim te ganha pelança. Claro, se tudo Eugênio Lima, tudo alguém, MC traz de planta. Yeah. Você entende? Mas, quer dizer, gosto de ele foi só um pôr de boi, tudo alguém fala dele. Mas amanhã, por exemplo, é que alguém que tá querendo mais que ela. Alguém tá querendo fazer uma música, por exemplo. Porque tá conseguir, pô, lá já tá faltando aquele talento que está, por exemplo. Você entende? Pô, muito MCs, mas é, tem a maior parte que tem fama, tem uns que têm talento. Nós todos não sabemos, tem uns que têm talento, tem que as outros que mais é fama. Só que agora que é só fama, dia que o diz, você consegue conquistar aquele público mais. Fama e passageiro, que assim? Yeah, mas talento também. Mas Mas o eu ato- não acredita nem grupo, não tive no momento de fama, já não vive fama, já não faz tudo aquilo que artistas famosos tá fazendo. Já não sinto que ela na pele. Yeah. Hoje nunca se acima antes, mas talento que não tinha antes, nunca tem hoje. Como dizer, hoje não tem mais talento por evolução. Agora que a hora que tem talento para uma coisa, enquanto mais vou fazer, mais vou ter evoluir nele. Você entende? Gosto, go. Não é só pai, o que não tinha antes, para não manter. Você entende? Bem, hoje, Simão, não só falou, então é público atual que não tem. E também coisas que se acontecem em termos de tendências, tudo é mais fácil que tá comer hoje, já amanhã que eu tenho vontade de comer aquela mesma comida. E, musicalmente, música que fazia sucesso ano passado, hoje já nunca se lembra dele. Então existe um geração instantânea, o fast food. E não está a fazer parte daquela geração ali. Não. Onde está a fazer? Aquela... Meu irmão que tem 4 anos. Hoje não está revira Não, um outro pode fazer um sorte, lança um hit para a eternidade, ou fazer um cena que pode ser mais contínuo. Assim, mas não sei, não sei na geração onde que está a fazer. Tinha música, mesmo que com qualidade, mas que público, você tá deixa ele passar faz. Deixa eu ver. Yeah. Então vou como artista vou ter Lá está, aquela coisa que você foi de brincadeira. Ali, a boa, tudo zonas tem se conto novo. Mas conto novo que dura, tchau. Imagina, me dá que nasce um, já aprende mais de 1000 conto novo. Conto novo está hoje, amanhã está bem outro, está bem aquele outro, está bem aquele outro. Você entende? Maior parti di múzikas ki sa fez susesu na Cabo Verde ta konsumidu un anu ou alguns meses ka ta obidu mas. E pamodi kuzê? É kontu nobu ki es ta panha, es ta faze múzika, pesoas ta brinka ku el, oki ben otu kontu nobu kel otu ta skesedu. Óras ki strutura un múzika, bu faze un múzika memu, faze un múzika ki ta mexe pesoas ku psikolójiku, ki ta da-u briu di obi senpri, ka inporta óra, ka inporta kontu nobu ki ben, el ta manti. Você entende? Ami N ta kridita di li 10 anu, sima N fla, di li 10 anu nu ta ba show ki for, nu ta fla, rapaz, oji nu sta da kel múzika ki nu faze 14 anu atras. Nu sta da mori mo ku tudu algen sta kanta. Si ke novus jerasons ki ka konxeba, ta obi ta kurti. Ta xinti. Você entende? Pamodi kuzê? Kuza ki ta poi algen pensa. Eu, ora ku eu pensa, ta fla, eu N obi kel múzika la. Ah, nu ta mori nos moku, riku, pobri. E ten razon. Você entende? Uh, Metra, fla la un versu di, di Kevy ki bu gosta mas. Versu di Kevy ki N gosta mas? Versu di Kevy ki N gosta mas txeu inda ka sei. Pa un versu ki dexa-m kuriozu pamodi el fla, el ta sai já tanbe, ke el fla me me kebra Mercedes mama ka duel. Ah é? Sim, é un kontradison, bu sabe? E kebra Mercedes? Mama ka duel. Mama. Ma, ma, kriolu é konplikadu, ma. Kebra Mercedes, kebra Mercedes ma ka duel, tipo. Ah. Pamodi resentimenti, ok, resentimenti na Portugal, N tive un. Que Por acaso, Mercedes, brother? yeah, por acaso N staba ali na mês de setembro. N staba ali na mês de setembro, de férias N ten un mês li. N bai la un semana, N tive un acidente, mas tipo, ami N staba na ladu, nha carro, mas N staba na ladu, un amigo di meu ki sta conduziu. N tive un acidente e no carro parte, só ki tudo algen fika, muita algen fika ta ta fala mal, ah, ben dadu, ke. Até tinha un ki N post Ta da ngana fla nomi era kenha ki fla kel kuza go, ja ki tudu algen fika kuriozu. El fla, ah, ben dadu, gosi el ta anda di konboiu. So ki ami, so ki ami tipo, nada kontra nen ka ta dispreza, ami N ta anda di konboiu. So ki N ka ta mutu uza konboiu, pur izemplu, N ka ta mutu anda di konboiu. Sa ntende? Kel dia go da abuzu manxe sedu, N ka sa ba nun kau nau, N bai la, nha kaza é o pé di stason, N bai la stason, N filma la stason si. So pa pesoas oi, tipo, sa ntende? Dipôs. Como fica muito alguém ta critica, ta critica, um pai um pôr na som, entende? Yeah. Tipo, ok, como um quebra, cada um, pronto, cada um. Claro que deu. Eu quebra um carro de 30 mil euros, tá deu. Entende? Mas, um põe sobre pessoas, ou é tipo, carro é bens material, por exemplo. Yeah. Entende? Nice, nice. Tá, é bom, e, e, e Kevin, nossa, bem lá, qual que é o verso de metro que você admira mais? Metro. Metra anda fla, tem um que ta fla si. Não, por acaso hoje era um verso dentro do carro que eu curte. É. Na ta bem tara fala, mas na bem já não bem ta fez um outro caminho. Yeah. Aquela que você falou, e tem aquelas coisas que tá sai. E aquela coisa ali, um coro, eu falei assim, Picasso tá falava de, mano, sala na casa de nos amigas, mano, fazer som. Só que dentro daquele um caso, aquele um dia, nos surge com três ideias de som diferente. Yeah. Três ideias. Metra komu ka sta la, nu sta konta-l, nu sta tenta fla-l kuzas mo ki pasa, kuze ki nu pode faze, ki dexa di faze. El fla si, rapaz, nhos ten si nhos poi ku minina la, nhos ta lansa un álbum. Mas, Na, na un dia, es ben ku trason. É, a un dia, el fla si, nhos ta poi ku minina la, nhos ta lansa álbum. Mo, no, grasa fitxa dentu karu, eu. Ma, falando a sério, komu ki li ka nun versu, Metra ten un versu ki el ta fla na. Ke ta fla si, Nha velha, nha velha fla pa N ka anda ku bandidu. No, para. É modi, metra? Ku ta fla ma, ma bu Si N ka velha. anda ku es, N ka konxe-u. Ya, é tipo, el ta fla ma si mai fla-l pa el ka anda ku bandidu. Yeah. Klaru, nha mai ka ta kre pa anda ku bandidu, ma kel bandidu, mi ku Picasso ke kre fla. Ta, nha mai fla ma N ka anda ku bandidu, ma si N ka andaba, si N ka lidaba, si N ka andaba ku es. Si N ka ta lida ku es, si N ka lida ku es, N ka ta konxe-u. Ka ta sabe mo ku ta lida ku inimigu. Ah, ok, exatamente, exatamente, ya. Ten ki konxe Meta kel bandidu. kora, mano, fla, fla, fla nhela, pô, ya, nunca skese, ma, pronto. Nha velha sempre go ta fla-m, Fidju ka bu anda ku bandidu, ma si mi nka andaba ti nan ka sabia mo ki nta lida ku inimigu. Ah. Sei, ó. Grande Grande cor, cor, imagina. grande cor. Velha ta fla, ka bu anda ku bandidu. Mãe ka kre pa si fi anda ku bandidu. Yeah. Ma bo su ka anda ku bandidu, bo sabe inimigu. Normalmente o inimigo tem que ser bandido, pô. Inimigo é bandido automaticamente. E, e de Picasso, qual que é verso que nós gosta mais? Não, é Picasso é coisa que tudo alguém sabe. Compra móvel, da pequena. Sabia, mano, Paga aquele dívidas disparate, na né? taberna, saco arroz, panjuda velha. Ou não? Saco arroz de velha. Não, Picasso, um tempo na grupo, que tem ninguém, que tá aqueles punchline, que as coro lá mais bruto que ele. Picasso ta usa uns, Picasso tem um coisa com ele que admira ele txeu. Imagina, midju branco é que um. Praticamente, kriolu di Tarrafal, por exemplo, ku di un algen di Praia ou Meio Branco é totalmente diferente, né? Só ki Picasso ta uza kes palavra ki ta uzadu na, na más na kes zonas interior. Nen ka Tarrafal, acho, mas kes zona más Mais interior, antiga, yeah. entende? Kes sa fla kel N ka ta bai, kes kuza la. Yeah. É ka un kuza ki nu ten en si, ka si ke ta fala, não. É un kuza ke ta uza na múzika txeu. Munti pesoas ta pensa ma Picasso ma é la di Algun zona la di interior, La di Gongon. Kalete, kalete. La di Djamban, Não, undi é Djamban nanga si muito undi. Kel ta Djamban. fla kel kuza li ma ami kel hábito li ma N panha-l pamodi go ma N ta obiba rap tuga txeu. Yeah. Kes rap Ya, ya, tuga ya, ya. rapazes, Zé rapaz pamodi? Neja, rapaz ta uza asi kel nkata, tipo kel ata, nkata, Nkata, nkata. bai. Asi, ya, Lá ben, ta txiga. sempre go, ma N atxa-l sabi. Até porque é nos língua, é nos crioulo. É nos crioulo, ya. Crioulo tudo é Dja crioulo. ben fika N ta, N ta obi rap tuga txeu, pô, mi N ta obi rap tuga txeu, goia, N ta obi txeu si, ma mi só si. Dja N ben fika ku kes sotaki si. Yeah. Ora ki N ta skrebe si, N ta txiga N ta xinta-l si, tak, ta fika la un gosinhu sabi, minisa sta kurti propi. Bo primeru si minis kurti kuza sta dretu. Rapaz si ka kurti, Levi, abo kel distranka. Abo kel whisky li di kan ku el, se fixe o? Era bo ki bu binha ku el. Se eu trazeba, não te agradeceva. Hoje, rapaz, hoje está na, na Tarrafal, pessoal. Mais logo, esse é um show na Trás-os-Monte, mas esse faz um, um Região não está perto próprio. Yeah, esse, esse faz, esse faz, não, ainda, está tranquilo. Esse faz uma passagem uh, pa, pa gentileza, de amizade, pa, pa poder Yeah. saber, não te agradece mesmo bastante. E não fala um pouco de tudo e tem mil e um para não fala. Cara, rapaz, já não é rapaz de conversa, sai. ah, Picasso. A nós já é uns três entrevistas para dar um. Picasso, aquele que é melhor cor que eu era um pequeno. Ai, A credo. melhor cor que ainda um pequeno, me fala amor que ainda faz Ah, e um ideia que tem para lançar lá, minha colega se atrapalhou com ele. E que ainda faleci e fla, por exemplo, e mo mo ainda Fla pro cunhado, fla pro irmão. Fla, fla pro irmão. Que relaxa. Para relaxa, mas meu bom cunhado. Yeah. Manda apanhar ele no terror e no te come. Oh, não. Que logo. Eh, bo, se eu, eu vou, mas sempre invadir capoeira, vou ter que engordar galo. Mas Picasso, Se fla não aquele galo outro, tá canto. fla aquele outro que o Flávio depois daquela, uma, uma cascoro de love, minha baby, uma aquele, uma casta mais, gosta muito? Não, vou, tipo, é que para morrer uma castafla, só que gosto, romantismo tra transforma. Acabou uma mulher que tem mesmo paciência com com a vida, manda comer, aquele coração. Julieta. Sim, vou, ele Diamante. Buta com essa pequena de novo, buta fa baby, eu come. E ele falou assim, não, hoje não quer. Não, baby, come, se eu comer, eu falo, vou. Eu não fiquei, vou cima, às vezes, cima minha colega, Elton, ele, ele, assim, na final de semana, cunhado. ele tá da Cirute, também, Moco chora tá perguntando, baby, você sonhou comigo? Rassecar, tá falando, contando, aquela hora que vai, vem, vou rassecar, vou moco, moco da sonha, vou moco da sonha. Não, isto é, às vezes, matar com nem careta, acordar, nem careta. Tem, né? Pra mim sonho. E aí, eu, eu, eu tenho que ter que inventa, já, um sonho, mano, sai lá beira-mar, pô, aquele, aquele coisa que não dá sempre. Só lá beira-mar. Bom dia, Socorro. amor, diamante. É, gosto, gosto só feminista. Bom dia, amor, porque amanhã mancha. Tá falando tão bom. Abre a janela, porque sempre tão. Aí os carinhos que mais choraram, dizem. Mas, comércio, comércio esquisito. Não, homem chorar, o que tem homem. É? Não, homem tudo é chorar. Tudo homem tem aquele tudo mulher, Tem single de certo. aquele chorar nele. Tem single de certo. Não, mas só aquele que é mais, aquele carinhoso que é mais romântico. Assim, para um... Não, Mais romântico é romântico uma mesmo, palavra né? an- Metro. antiga. A meta é mais Romântico é romântico. uma palavra Ok, antiga. Picasso, palavra, palavra mo moderno de romantismo. Não, tipo assim, em termos de assim, bom, no sul não tem dama assim de muitos anos de relação. Yeah. E Sul não qual que é o tem. problema? No sul não tem. Que que tipo? Não, nosso tudo Tem que linha não, amigo, é, não, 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 amigo. não, nosso tudo não tem dama de muito ano de relação, como quem diz, tudo alguém, ai, ai, ai. Tudo alguém tem ser Tudo que alguém. ele já tem ser ele já, você entende? Essa fala só de grupo, pode ver. Não, a minha tá fala para mim, a minha sabe canto que botão. Já Que era certo. Já não, não, é troço, é troço. Ah, tinha malhada no aeroporto, pai, eu tô na Cabo Verde. Não, mas nhos percebe minha pergunta? Não, não percebe, não percebe. Não, Não, está brincar, a mim é romântico, hora que eu sou me com ele. A boca de beijo, de beijo na praça. Beija na praça, minha cena na novela, não, não, no Brasil não. Mas nós de Cabo Verde, vou de Cabo Verde, vai beijo na praça, vou Picasso, com perigo. vou beijar na praça, tchau. Rapaz, tá ruim, porra, dá Vou mano, beijar- de fulano, sei lá, não, Vou beijar na praça, vai tchau. beijar, não, lá, que rapaz que tu é. Pô, vou ligar Cabo Verde, assim, tá só um pequeno lá, e que de ninja. Basta eu eu tá de mão dar, porra, brora lá tá apanhando também, brora tá apanhando. Então, portanto, mas já ninguém cá hoje eu tá assim, ninguém cá tá sabe, ninguém cá tá falando recordo, ninguém cá tá falando. Eu Cabo Verde seja, difícil Mas vive, então, Cabo Verde Lá em seja. termo, em termo para ser mais romântico, mais chonar, para ser meio metra, para ser. Não. O metra já ele é, yeah, gajo é mais, você entende? Não, acaba Até ele muito também ele mete go. põe couro na música. Problema, Ele yeah, muito, ele ele tem couro, gana ele tá- menino choco que ele voa lá, você entende? Mãe, me é aquele voa lá. Esquece. Mas só que tem uma coisa, muita gente fica a falar, ah, metra é mais sério no grupo, é mais manso, mais que. Não, nós todos nós é manso. Só que me Picasso, não, nós é mais, tipo, nós é mais aberto. É que Não para metra ser que é aberto. temperamento, Yeah. Me cobrar amanhã, nós é mais quente. Tudo, cada alguém é de maneira, por exemplo. Yeah. Ah, Tipo, Mas vou, sold out. Agora tipo, agora tipo Levi, Levi que se 5, Levi que tá fazendo teatro, que é igual. Diferente, yeah. Bom, é teatro, botar em cima que tá ferro. Sim, Você entende? tá- Mas, A linha zona e o cadeira furo. sabe que eu tava por. Mas Levi, como que foi aquele coisa lá? Jambás, yeah, yeah. Apresenta que está, yeah. A mim foi manter a furo Sim, na eu zona. vou Hoje fazer. não era furo na zona. Hoje não era Vou falar. furo naquele colinho. Bro, não? Linha zona, cadeira furo. Aquele teatro de crer, um curto. Não, gajo é bom, gajo é bom. Da aproveita bom fome também. Não, sempre, sempre fui bufando Ainda curto, também. ainda curto. Gajo é bom, gajo é bom. Yeah, obrigado. E sim, então, já é uma questão assim, só que eu queria responder. Mas é que algo. Não, Não, é não que é questão. minha certa que puxa. Esse aqui puxa para parte de romantismo, você entende? Não, não é romântico, não é romântico, porque não tem um som de romance também. Mete aquele, aquele música, amor, põe só aquela melodia lá, para ele vestir. Eu sei que ele cansa flow. Eita flossi Kel kupiri tem certeza mantado Sinha colo que bu crenca tanico Da leva bu na nhalaru pa turuco Quem importa se Dubai ou Lamacau Da promete manta tenta camaquo Bus feridas de passar um tacurou Cabo pensa me socorro quem sadou Dá um minuto de bu tempo da provou É muita coisa dentro do peito para um homem pequeno. Meu coração foi bicho solto, mas hoje é surpresa. O que não briga é teu barulho, que nem santo nome. O flama o quem crê, mame é um santo homem. Que não liga o que esta fala, eu sou inveja nossa. Para boas amigas, para relaxa com o Simões malgoça. Quem não briga para batom que está na minha pescoço. Racha peito, buta ódio, buta louva, Deus. Vou perguntando, vou apanhar esse plano, se eu sou incluído. Vou querer um casa, um gato e muito filho. Vou querer um cubota para missa eu todo domingo. Fala para vizinhas, me sem inveja, com mostras marido. Fanha sogra, manos love, meio de meio de vera. Mas para bom da fazer tudo, move céu e terra. Fala para irmão que é para relaxa, mas meu bom cunhado. Manta apanhar, mas não te roda, não te Cumiado. Gajo, gajo, é para esquecer. Sabe, Gajo é sabe, para o tema esquecer. está bonito, já não é uma, uma Anitta, coisa... só com o flampandeiro de meu, põe não escreve. Que tem problema. Então ele, ele no grupo ele é mais preguiçoso? Não, Hora que, que, tanto hora- assim hora- também. Horas que crê preguiçoso. Não, ele Hora a mim, que a mim que por crê. acaso no grupo é que ele mais faz tanto em termos de muita coisa. Ele É? tá corre, se estranda, briga com as... Ele me colhe não tá briga todo dia. Mas nós que é nós também, sabe? Tem que ser. Grupo, grupo normalmente tem que as diversidade. de- Que Nós- albe- ora sabe, ora amargoso. Não, só que no nosso grupo, o Open Flow, por exemplo, a maior parte do grupo, imagina, antigamente, mesmo rap, que tinha ninguém para oferecer a cantar ele só, era grupo. Grupo, yeah. Lembra? Tudo alguém tinha, tudo quem aqui rapper hoje, que dura na rap, tinha grupo. Tudo alguém. Tinha muito grupo, mas se repara, grupos poucos que mantêm. Yeah, hoje está pouco. Você entende? Rapaz, A nós- sem juízo. A nós é um grupo que mantém desde há muito tempo. Tipo, a forma não tive problema dentro do grupo, problema, problema nunca não tive. Problema que eu nunca tive é só, por exemplo, eu hoje na estúdio, dois já aparece para ver aquele outro que aparece, então houve um problema. Mas é que esse tipo de problema lá? Mas para for problema, por exemplo, normalmente muito grupo tá começando a que o dinheiro. Mano, já, já não é dinheiro de toda maneira, já não cobra. Cachê de já 50, de 100 conto eu não cobra para show, por exemplo, na festivais, por exemplo. Mas nunca oferecer ah, dinheiro sem mudar um com os outros. Não tá parte, tu um dia de parte, aquele que resta, mas nesse Picasso não tá come água. Agora, e... E nem que eu te apaixona para mesmo, pequeno? Ka nu fala-l. Ka nu toka na asuntu. Ka mete Credo, nisso. credo, credo. Não, nunca, nunca, nunca. Kela, kela não, kela nunca. Mi ku Picasso por Que eu acaso. sabe não, né? Não, mi ku Picasso por Não. acaso, não tá espera, mas não. Não, às vezes Nem tenho tem certeza, mas não. Coisas de minis lá, que minis é colaboração. Mas, Brahma, tem Basta um uma pequeno. colaboração. Brahma, tem um pequeno de zona que tá conquistar ele. Eu costumo falar assim, ah, pô, arranja com o quê? Pega, te arranja comigo. Não, então mim que se conquistava. Não, não, vou não. jogando na canela. Você Deve entende? uns caras, Eu sei amor. como assim. Grupo não tá cá hoje. Já hoje. Grupo tá cá hoje. Último show, não tá cagando hoje, tá cá com o grupo. Yeah, pessoal, nós, nós dá mais um, mais um som a capela, assim, de nosso repertório que nós gosta. Oi, quem que tu começa? Não, meu, tá falando primeiro, Nunca com isso não se mistura, lembra a mistura, letra. mistura. Nunca te mistura, não é? Nunca te mistura. Para não Esqueci pedir. letra agora. Mas que tem começa? Não, pule então socorro. Ele falou assim: Não se chega vibe, sou de gangão. Se tira vibe, se gangan. Nananana. Fui na mão, falei, então. Meta, por socorro então. Só esse Nunca mesmo. te mistura. Tudo saqueiro, copo na mão, lanchonete, tamanho de postura. Rapaz que tá brinca ali, somente chamba, estourou aquele corte e manda postura. Tudo na fina, hoje não se fresh, maluco fuma cash, põe dura na mão. Vai tudo, manos que embarca. Flama saudade que te mata, hoje se abre X garrafa. Pão brinda tudo que não passa. Mentalidade é que mistura. Ontem na fome, hoje fartura. Flado passa mal, meca morte, xinti peso de lá do norte. Nunca te mistura, quase não. Ali na praia, olha dentro que sem. Se morre, parcento, torna bem. Saudade terra que tá trazendo. Nunca te mistura. Nunca Nunca te te mistura, quase não. Nunca te mistura. Nunca te mistura, não, não. Sou esbadja, não te toca. Mora cachaça, mora cachaça. Sou esfadja, não te capas. Mora cachaça, mora cachaça. Checasla, checasla. Essa mora cheque Qatar. Fala malinha time. Puto vai se catar. FP no bem devagar. Não te pega raça pra mar. Minha remédio bem de Dakar. Dentro festa mora Neymar. Escreve, escreve. Escreve entra na minha business. Escreve guerra, mim creminis. Queima bom mela Paris. Só te desliza, mora saquis. Pataqueiro, não sabe se é X. Só não te droba, mora carris. Dente na mil, sempre feliz. Nunca te mistura com ninguém. Dá umas perguntas de onde vem. De São Domingos pra Pra Cacém. Cacém. Se for o noite, que Ca colchão. colchão. Bafla boi miga, mano tem. Quebra Quebra Mercedes, Macaduan. 30 mil euros, vá para lixo. Torna bem, mo Jesus Cristo. Mas passa mal, como é que a morte. Sofre tchau também com a sorte. Nunca te mistura com as não. Ali na praia, olha dentro do cacém. Se morre, passando, torna bem. Será de Terra que tá trazendo. A nós é preto, não dará sabe, mas se não desce. Esta torna bem. A nós é preto, não dará sabe, mas se não desce. Esta torna bem. Não, vá! Digo, olha. Não, vá! Digo, olha. Bravo, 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 bravo. Não, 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 não. Cusa, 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 Está ser pra meu bem, risco. está pra bem. Cusa ser meu risco. Ah, Cusa nunca, ser meu nunca pedia risco. nenhuma novidade que está para bem, meu Não. caro. Música Dá só um antiga. cheirinho. se- Ah, mas A nós está brincando, isso? Não, cusa, cusa ser novidade. Não, não Cusa tá ser andando novidade. preparado. Se acaso. Da casa não dispara. Não, nice. Abbas, obrigado mesmo, de fundo ah, pulmão. Foi uma grande satisfação ter nós na casa. E agora te espera nós. Uh, 10 de cantor. 10 de 6 horas. Não é para morrer ainda. Não, já para morrer ainda tem coisa de horário Portugal na cabeça, não atrapalha. Então devia vir mais antes. Se até foi horário Portugal, Não devia devia mais mais. Mas é. É trabalho, é trabalho. Não atrapalha. Então não faz outra vez. Ah, Agora, Rapaz, que eu algum, te juro. alguma coisa que você a, a Picasso, alguma coisa que você quer falar ali que nunca chega de perguntou, que você quer desabafa para Não, a mim, Pessoas que eu tô a olhando. única coisa que ainda feia é tudo quem aqui está suportando para preparar para mano, saber. Saber um risco. Cima jacaré. Covid-23. É aquele é, aquele é. Não sabemos que nos doença. Assim, sei, sei qual é. Metra, boa, qual é? Qual que é últimas palavras que você quer deixar ali? É o seguinte, é aquele mesmo que, que mais não sofreu, né? Tudo quem que sempre esteve conosco, mas ainda não sabe ali, novidade, só mais show ainda. Se aquele que estava a pensar no era boliço, gosta que era boliço. Sim. Pô, nunca se mistura agora. Nunca se mistura agora. Nunca se mistura com aquele que passa. Quer ver, bom? A mim, Deixa recado para alguns ministros. Regalo para ministro. Kes minis ki ten la, la Portugal, la São Vicente. Não, que Mas minis- fidja minis já- deixa lá, mas sem nome. Põe Não, minis minis, para trás. não, Cada minis um já, para trás dele. não, minis não esqueci bem com lista, mano. Não, não te brinca, não te brinca por acaso. Yeah. Por acaso, minis é que, que é ponto forte, você entende? Yeah. Minha ponto forte é música. Mas, meu recado que te deixa é que, para tudo quem é que se tudo minhas manos, falei, a nosso pensamento é aquele um, quem é que estava conosco, que sempre esteve conosco, para continuar ali, para morrer não ser bem richo. E para que que sou um gajo, você tem esforço, é tchau, tá bem para Cabo Verde, para mim trabalhar com o rapaz, ou seja, junto com as, por exemplo. A mídia é esse que é os motivos de ser também Cabo Verde, tchau. Que Picasso está falando, mas já fica até mais lírico lá. Mas esse que é o motivo até o momento que esse bem, esse fica também, tá bem também, coisa está começa a normalizar. Só que morre, moco, vira com saúde, que esse lá era teaser, filme negócio. Ah, bem, nesse que eu pôr o visto então, para ir fazer um show na Portugal. Não, não, não tive convites, mano. Não, bem um beijo não recusado. Talvez também. Como é que eles recusaram? Não, nem Esse nunca, que justifica. nem nunca manifesta, nem nunca manifesta Mas aquilo é aquela... que é justo, me tá, chama um art- há uns como um grupo ar- de artistas que fazem música e, e tem sucesso. É, é, é que é que é normal para o bem por recusar o visto. Nunca tem. Yeah, e burocracia, Não, tchau. depois é teu, é teu, a mim tá flow, a mim tá, anda vive aquela, tipo, então hoje aquela, pai um artista leva roupa para fazer show é canário do todo mundo, por exemplo, você entende? Até porque na 100% rap crioulo, onde que as, onde que as festa que pinta manta na Lisboa mesmo, que foi feito para amarelo, love minha mano, ah, era convite grupo inteiro, por exemplo. Tenta de tudo, tenta trata, mas cenas bem fica riba da hora. O problema é que ele marcação gosta nas cenas de entrega de documento, percebe? Não acaba para fazer aquele show me soma. Por acaso, sabe, fixe, sabe, é mesmo top. A ideia era para passo, mas rapaz, convites que falta, mano. Tem convites para Vandinha, para outros tipos de discoteca, a fronteira, percebe? Tem que ir trazer rapaz convite outra vez. Entende? Agora, Tá- tá chega aquele Mas maré, dez tá vezes- chega aquele Não, maré. 10 vezes vocês recusam, não sabem entrevista. Não sei se Portugal não sabem, só bem entrevista. Ele bem me falou, escusa. Não, a mim tá chama mais postura aqui. Como grupo, como grupo nós nós tem nós tem histórico, ba, tem nós tem música, que música que te leva nós. E música já vai ainda nós que chega lá. Então nós tem que fazer posicionamento independentemente de medo de represálias, mas nós tem que posiciona como como grupo. Ele era caro para lá, lá embaixada, eu deixo ele comer em euro ali, ainda não foi rapaz visto, Não, por depois rapaz go- tem talento. Depois um cozinho que até percebe. Um gajo está lá, tá corre atrás de documento, riba com baixo, para trás de embaixada, e fica simplesmente com ele, mas que tá lá. Yeah. Mas Rapaz. essa, eu, eu só consigo, eu só consigo um dia. Não, Certo, certo. Já é que se crê. É que se crê. A boa embaixada que se leva para o visto, se crê. Não. Embaixador! Não, olha, a mim, a mim sempre anda falando, a mim sempre anda falando assim. Cunso. A mim mesmo anda falando assim, gosta, a mim já gosta de mim, que eu estou olhando para mim, gosta de pessoas que se vai trabalhar lá. Entendeu? Mas, imagina, embaixada tem um coisa, ah, mas está previsto aqui, está a falar, ah, muito, não, tem muito, como um café de ano, tem boca, está a falar, visto é sorte. Está doendo, está a falar, está doendo dele, está doendo dele para ele como um cidadão, mano, eu vou, só o fato de ser cidadão, eu tenho mesmo direito de qualquer alguém. Se crê, Picasso é filho rico, é meu filho pobre. Nice. Picasso tá sonha com a Portugal um dia, para mim ele é filho rico, a mim, a mim tá acha uma vista sorte para meu filho pobre. É que eu sou pobre de dinheiro, pobre mentalmente também, você entende? Vista que a sorte. Eu, se pôr para Portugal, eu tenho que ter aquilo, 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 mas com eles tem que não visto, é que você se crê. É Você pra seguir, é percebe? pra seguir, é É pra coisa que seguir. você fala, rapaz, desde a última vez que não sabe lá, esse cara depois visto, tá tendo consequência. É, mano. Vocês que Tá apoiam tendo, uma vocês que têm condições de trabalho, vocês para casa, deixou do trabalho. A mim há pouco tive, Fique embaixada, então. há pouco tive um artista ali que não fazia um programa que foi me chega de dar 500 conto, me paga 500 conto, mas é que pôr o visto. Imagina. 500 conto perdi. Aquele é disparate, mano. A minha cagaça era só um bambu do visto. Mas um gajo tá gastando 500 euros. 500? 5 mil Ah, euros. 5 né? mil euros. E aí, canto ali na caveira faz aquilo lá. 5 mil euros, fogo, eu é. Tá comprar um bote, não dá pra não tá nele, então. Aí alguém, 500 Mas pronto, conto. cada um com seu sonho, né? Mas aquela, mas cá o mesmo te para de arte, mas visto a sorte. Eles mesmo te cair bem baixar a cá o verde. Mano, passa mal com o português, mano. Tina não dá passa, mano. Baixar a Cabo Verde ou de Portugal. Embaixada. Yeah, embaixada de centro como visto, pronto. Yeah. Mesmo se cai pessoas e cá ouvir, mesmo se cai riba desse, que tem visto a sorte. Mano, se tem uma família que tá, trabalha na centro como visto, todos os amigos têm visto, todos os amigos vão ter conhecimento lá, que pode ser sim, mano. Todo cidadão não tem mesmo direito. Como é que me puro visto Picasso que tá puro? Undi ki mi é más ki Picasso? Esse é mais bonito. Não, mas eu, você mesmo para e pensa, acha que lá. Mas sério, falando a sério, um coisa, um coisa que nunca te percebe. Yeah. Só que é meio que esse que não está sempre tá, por isso que a mim tá da barra, não tá da coxa, não tinha coisas. Não tá flã, a mim a mim baixara que tem nada, não tem nada disso. É necessário. Tanto funciona. coisa raro não dá flã. É para falar assim, terra É de pra nós. flã, Se esse terra que de cresce nós. aí. É para pôr visto. É para pôr Não sempre faz um som, é para pôr visto. Ou crê ou que crê, é para pôr visto. A nós é preto, não tem direito, não crê nos visto. É para pôr, é É para para pôr. pôr visto, é para pôr, é para pôr visto. É pra pôr. Queria não que tipo mais fixe. Moguinho Zati. Chama de água ticho, né? Chamar é sonja. Rapaz, é Vai, louco. Levi. Rapaz, obrigado, sério. Não dá Fundo, pra pedir também. alma. Que esse de ser primeiro de outros momentos que nós também temos ali. Ok? Obrigado por nos prestigiar conosco, com a presença, com as vozes e tudo mais. Carter, merci para a técnica. E, rapaz, eu despedi. Eu. Yeah. Pessoal, se fica direito, a noite no banho não se atrasaram para show. Mito eu começo a chamar. Mito, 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 não se entende se chamar para show. Mito. Bom, Ok. pronto. Obrigado, Nho Suro. Tamo junto, obrigado, Até Levi, próxima. para o convite. Se quiser mole, sempre às ordens. Qualquer cena, você me nota tchau. Yeah. Beleza. Ok, mano. obrigado, ministro também, meus É, companheiros. mano, que está ali do outro lado. Já sabe. Obrigado, Lava. One love. One love. E obrigado, Elton, também, por aquela assistência. Mano, é ficha, né? Não, mano.